Abimanyu Sonic mau keluar. Kalau Dede bawa Dek. Savana Kapten. Ah, iya mencuri kan. Di pondok. Selamat datang. Toko Savana Holiday. Kira aya baso euy. Sugeng Rahayu. Oh, Sugeng Rahayu. Ini para mania bus berkumpul di Saung Galendo Ciamis. Ini banyak para mania. Ini mania Batu Lawang. Wah. Ini mania Batu Lawang juga nih. Ada main bola tadi.
Monster, The Mobil Indo.